Tus neeg hlub hlub koj yav tag dhau los, nws twb tuag los. Tsam no kuv tsis yog koj tus ntsog Hmoob Kub lawm los? Koj niam dhuav dhuav ntxub ntxub kuv heev. Tsam no twb muaj ib tug hlub hlub kuv heev los hloov koj qhov chaw los, es koj ua ib siab tsis txhob nco kuv lawm os mog. Tus me neeg hlub hlub koj ntau ntau niaj ntau ntau lub hli los, tsam no nws twb tuag lawm. Nws twb rov qab los hloov dua cev tshiab, ho nws lub siab twb tsis muaj koj lawm. Suav txij hnub no mus ntshe koj yuav tsis pom kuv ib zaug ntxiv lawm os mog. Leej muam, koj ntxub ntxub kuv ces cia kuv mam li mus hlub luag, luag mam li hlub kuv tso koj ntsia os. Seb koj paub hais tias mob siab npaum li cas, zoo li yav tag dhau los koj ua rau kuv os. Es cia koj paub saib nws mob yog mob li cas. Me leej muam, suav txij hnub no mus ntshe tsis muaj kuv ntxog koj ua ke zoo li yav tag dhau los lawm. Tsam no kuv twb tsis yog tus kub lawm los? Ho kuv lub siab tag nrho ib puas tsav yam twb muab koj tshem tag mus lawm. Koj cia li mus nrhiav dua koj ib tug mog. Koj tsis txhob nyob tos kuv lawm. Ntshe kab npauj yuav tos tsis tau kab lwm plhis, es koj ua ib siab muab kuv tso tseg, es mam li mus pib dua tus tshiab os. Hais txog ntawm kuv ces twb muaj ib tug los hloov koj qhov chaw hlub hlub kuv, nws tseem hlub kuv tshaj qhov koj hlub kuv lawm. Suav txij hnub no mus, ntshe kuv yuav hlub hlub tus ntawd mus txog hnub kawg thaum tsis muaj kuv txoj sia. Es kuv thov kom koj nov qab kuv mus lawm zuj zus, es koj tsis txhob nco txog kuv ib zaug lawm os mog. Yav tag dhau los ntawm ib txoj kev hlub koj xav hais tias npau suav, es koj thiaj tsis mob mob siab os. Txawm koj yuav chim yuav mob siab npaum li cas los ntshe kuv yuav tsis hlub koj ntxiv lawm. Thaum kuv tseem hlub koj ces koj muaj plhus kawg, yog thaum kuv tsis hlub koj lawm ces koj txawm ua zoo npaum cas rau kuv los koj yeej tsis muaj nqis lawm. Es ua ib siab tsis txhob nco kuv lawm nawb. Kuv twb muaj tus tshiab los. Suav txij li hnub koj cem cem kuv tag ces kuv twb ua tau ib siab tsis nco koj lawm. Twb muaj ib tug hlub hlub kuv heev, nws twb ua rau kuv nov qab tag nrho ib puas tsav yam ntawm koj thiab kuv ib txoj kev hlub, es kuv twb tsis nco txog lawm. Kuv tsuas nco txog hais tias tsam no kuv muaj tus tshiab, es kuv yuav hlub hlub nws heev. Kuv yuav tsis ua nws poob kua muag, nws los yuav tsis ua rau kuv tu siab zoo ib yam li koj ua rau kuv lawm. Ces mam li sib hlub so koj ntsia los, saib koj paub hais tias kuv txoj kev hlub zoo li cas, nws yuav muaj nuj nqis npaum li cas. Tsam no lawv hlub kuv zoo ib yam li tus ntsuag nyiaj los ntsuag kub. Tsis zoo yav tag dhau los koj hlub kuv es koj cem cem koj ntxub ntxub kuv heev os. Tsam no kuv ua tau ib siab lawm tiag, kuv los kuj muaj tus tshiab thiab, cas kuv yuav zoo siab ua luaj. Hais txog ntawm koj thiab kuv ces zoo ib yam li pas huab pas cua, es koj tsis txhob xeev txog kuv lawm os mog. Koj txawm yuav seev txog kuv los kuv yeej tsis rov los lawm. Es mus zoo koj na. Các bạn đang nghe nhạc miễn phí tại kênh YouTube Tình Mỹ. Chúc các bạn nghe nhạc vui vẻ.